Dik ji chun. Naga to kigal dinga 70, iti kum ta 72 ta. 72 chet a kamang um ahi pi da. Go san le go eng ju na mang na mu kha o, na ta na mu kha o. Go san chu Naga ho ana hi, go eng chu eiho ana hi. Hung kison khom, hung kina hi vo chu hita. Ju khom jing a. Chu chu Kuki le Naga hung kigal den ahi ve ei ti chet le. Chomkhat jou a hung kigal pai. Kamang hi dik ji dan hi kidang dan dan. 1993 a na. Tele tu, 92. Tua hi ho hin jo teitei diu ti jo nei. Teitei diu, jo teitei diu. Kisong lel pong te Pathen jal a ken kitem ngam e. Chi hi so di kati le kana so man lou ahi. Thangkhosei koma jong president pa koma jong kaga che, ka pasal to kache uva. Adam laiya, Langol a. Kaga sei. Lamtinthang koma jong kasei. Ahivang imacha seilou pi. Ta nang bang hi ngaikhoh le sot a kasei ta hi dong. Kaseina na imacha ngaikhoh lou, ikigin lou je, meisal a hin submit u. Secretariat a hung po gu. CM Biren umna in a submit ding a hung kipo u ta chu Ngungal lang ho jong. Khamenlok lam khoi lang lang a Jaingang Pokpi lam a hung kipo u. Ipi dia meithal na hung put ham. Submit hi uvin Meitei ho te kigalna diuva um e. Ikigal teitei di kikutlap diuva hin. Pathen in ahilna 2011 a kamang chu top lou lai ahin. Kipan de hi, hung kipan de hi. Meithal kiging un katina sot a ta chu. Kaseina hi sot a ta chu. Mitlhi longa katao vanga, ei ngaipeh lou ta hi kilam tau hi la. Kikhutlap chi khel hi um do. Kikhutlap hi ahi la. Akikap to to jong kikhutlap hi ta la. Nahon najo diu ahi ati chu. Ijo teitei diu Pathen in eikoipeh sa chu. Kisong lel hiuvin ijo diu ahi. Ahi ti a kei Kangpokpi chomkhat kaga che. Ei taxi chu hung kipat lim chu nasa chu la na. Nasa val kikicha ta chu. Ipi ham imang jong chu kigel pha talou. Ahivanga chu kamang chu kagel di teng le mitlhi long katao kit ta chu Leilon lhanga, Songtun lhanga kalha katao chu kamitlhi chu tilon je. Kataona chu tinop jeng. Ahile. Kangpokpi kache kit. Kangpokpi jong kataopi di um bek lou. Kansinu te koma ka um a katao, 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 jong kikap to chan le khoilang ham kati le katao le hung jo jing. Khoilang ham ati uva. Eihil hil nauva chu. Khamenlok lang jong. Palin lang ahilou, Serou lang kikap kit tauve, Lamka lam kikap kit tauve. Katao ji le na. Pathen in mihem te hi amelpu a eisem chu alim sem a, van khopi thil a itao le. Ta jong. Laiya hi kataona kathat da phat phat le gal thu akhoi hung kiti kit ta. Nang nahung lou la khoh ji eiti ji chu. Kei jong ima kahipoi. Pathen in eigotna khat aum e. Kaneo a kipat kapen a kipat Pathen mu oi a kanu kapan eina sin kahi. Revival ana che kahin na. Pathen in tuchan gei eisin. Keima vang imacha kahipoi, ahivang Pathen in eingailut dan dan in nam mang dinga kamang chu kidang a chu. Kukite changpang chu chidang namdang hon gucha bang anehpi diu tribal welfare khu kapong nat chu. Einehpi khu la. Eiho a kipokdoh nailou ta. Thil imu phat le kipokdoh thotho. Eiho a khu la, amaho jong nangho a. Eiho hi thing a ina keu ta chu. Thangkah a thing ikeu khu namu kha di vem. Moirang lamkhai a che uvin lang, Moirang Khunnong napha, Thangkah Lavai, Keiren Phabi, Kumbi napha u le namu diu ta chu. Thangkah a khu ta thing kiting de de, sel jong sel lim a um jeng. ADBC masang in achen u ta chu, eiho gam hi chu, eiho leiset hi. Manipur eiho a, amaho hi Kasala themkhat ahung u. Chakma, Meitei, Tripura themkhat hung, Burma neo khat hung a kisuto uva na. Nangni auto na lai ha. Le, hung khat a ba, chu kan chu chu. Achule, central lhung dinga thu khat kasei nom khat um kit a. I salpau, katupa pa, ama hi mat thei dinga inei khau jong i vangphat u hi na. Ahivangin central lhung ding kasei nom khat um chu. Eiho hi INA independent ana del. INA ana kiphudoh. Assam Rifle kiphu masa chu. Assam Rifle a pat a. Assam Regiment a join abol uva. Independent hung del tauve kati. Ahile Subhash Chandra Bose, Japan te kati le, Japan te jong hin sat kit tauve kati. Japan gal hin sat chai le, flag hin tah le, Vande Mataram sama sa chu i Kuki chate hi, ja le ijat ham i um ta chu. Keithelmanbi khu military complex i na hon pi chu. Kei ka tekpu hi Mangneilam, Haldar Pension, INA, ama hi, ipi ra IA, ipi ra tu hi, net a jao lou ham ka lung, ka complain ka bol nom chu. Net a ka vet u le. Ahile, Otkhothang te ho, Konhol te ho, adang dang ho jong, pang uva, Haipi lang ho jong jao uva. Kei u pu chu ipi ra ko, kei president a jong ana pang a, ipi ra min jao lou ham, net a. Ka mudoh lou. Ama min chu ipi a? Mangneilam. Mangneilam na. Assam Rifle a pang masa. Assam Rifle kiphu masa. Assam Regiment a join a bol ahi chu. Cha chu independent a hin del chu. Cha chu Jessami, Kohima, Tinsukia, Kohima. Bukbang mul chu ipi ta. Glacier. Hello, hello. Ipi ta mo, Bukbang mul kiti Himalaya. Che ho chan gei le chu gal a hin kap u. Ni ka nu upa jong le Snake Lalneilam kiti hi. Ama hi Kohima thi den ta. A kap lou chu ko Japan te na kap lou. Che ho jong chu ipi ra net a jao lou ham. Che hi ken ka hol ta di di chu net a ka vet ding u, adang ho chu ka mu so ta chu. Ahivanga, Meitei ho jong jao chu. Ahivanga, eiho Kuki chate, ei u chate hi tam jo ahi chu. Military complex ei lungset uva, Vande Mataram a phudoh thing, flag a tah doh jong phet uva. Cheng 10 le cheng 5